tere! Ma olen Henriette, siis Kalev, Cramo, füsioterapeut ja me tulime täna Medpointi, et täita oma teibivarusid, vaadata natuke kummilinte juurde ja siis tutvustama Medpointi ja mis siin poes kõik leidub. Siin on meil väga kasulikud asjad korvpallis. Need on tasakaalupadjad. Need on siis äärmiselt vajalikud just vigastusest taastumiseks. Näiteks eile meil läks ühel mängijal Kasparil hüpekas ja nüüd paari päeva pärast me hakkame intensiivselt selle padja peal seisma ja harjutusi tegema. Et super hea asi ja ka kõigile, kes tahavad kodus taastuda või oma tasakaalu parandada, siis ta tekitab sellise hea ebastabiilse pinna. Nii, ja vaatame siin järgmisel. Foamroolid. Need võivad siis vibreerida ja mitte vibreerida ja täiesti integraalne osa igapäevaelust sportlase jaoks. Siis ma arvan, et igaüks, kes on saalis käinud, on näinud, kuidas Martin Schmeiers näeb väga-väga palju vaeva selle foamrooliga. Et see aitab tal lihased aktiveerida, pehmemaks tõmmata ja samas siis ka panna oma puus valmis mänguks ja igapäevaselt ka treeninguteks. Et äärmiselt tähtis osa meie mängijate jaoks. Nii, sashikreemid. Ühesõnaga, me Priiduga peaaegu igapäevaselt käib keegi laual. Selleks me kasutame erinevaid kreeme. Siin on näha, meil on tavalised massaasikreemid ja siis on ka soojendavad kreemid. Et soojendavad kreemid on näiteks Konanchuk ei saa ühtegi mängu alustada ilma soojakreemid oma põlvedel. Samuti Matu selg või noh, Martin. Torbeku selg ja igasugused vähegi probleem on soojakreem peale. See sama kummilint siin on meie Hugo kõige tähtsam treeninguks ettevalmistumise vahend. Ühesõnaga kummilindid aitavad siis meie paljudel mängijatel lihtsalt aktiveerida lihased läbi. Vajadusel aitab näiteks puusa liigutada. Eriti just need suured kummilindid on midagi, mida Martins ja Hugo kasutavad. On üsna suured mängijad selle tõttu, et mingi kummilint suudaks tema liigest liigutada või teda hoida, siis see peab ikkagi tugev olema. Et jah. Kummilintidest ka veel, et ma arvan, et paljud on märganud, et meie all ei mängi hetkel, kuid kummilintid on siis number üks asi, mida me kasutame tema õla tugevdamiseks. Ta läks õlg liigesest välja, läks õlg tagasi ning nüüd me üritame tugevdada liigest ja lihased selle ümber, et ta oleks siis võimalikult tugev ja vastupidav kontaktile. Ja selleks me kasutame väga palju kummilinte. Kummilint tekitab siis nagu raskuski sellise vastupanu ja siis on võimalik lihast aktiveerida, lihast tugevdada ja just älli puhul on väga kasulik, et kui näiteks kummilint on ta ümber kätte, tõstab käsi, ta tekitab siis stabiliseeriva faktori, et jällegi number üks asi meie igapäeva töös. Kummilindid pidevalt kahjuks lähevad katki, sellepärast, et meil on niivõrd tugevad korvpallurid ja nad kasutavad neid igapäevaselt, et siis Martin Torbeck näiteks teeb soojaks enne igat mängu, enne igat treeningut, paneb ümber hüpekate, teeb igasuguseid puusatõsteid kõrvale, ette ja niimoodi aktiveerib lihased, et lihas oleks rohkem valmis siis korvpallitreeninguks. Need mul läheb üsna palju. Sellepärast teeb päris mitu katki läinud. Vaata, mis siin veel meil on. Okei, mis jääb ka veel. Mitu palatki jääb. Siin on üks asi, mis on jällegi Martin Schillemik. Tal on see roheline pallik ja kõikel kaasas. Ja ta kasutab siis seda kui nagu massaasi seadet. Ühesõnaga, pall on kas kuskil lihase alvini. Ja ta siis mudib sellega lihast oma terve keha raskusega pehmeks. Et tal on just hästi tähtis, et ta puus oleks avatud ja lihased selle ümber ei oleks nii kinni. Ja siis ta kasutab selleks seda väikest palli väga palju. Kui see kuskil ringi veereb, siis on arvatavasti Martin Schiama. Need on siis kurbasele. Kurbasel on mõnda aega juba hilkaga olnud probleemid, hilkadega, hiljusega. Ja selle tõttu siis need pisikesed kotsakesed siin on näha, niimoodi, hopp, tõstavad tema kanna ülesse, ehk siis ahilluse kõõlus on nagu natukene lühendatud olekus, et tal on siis lihtsam joosta ja treeni teha, et iga ühel, kellel on näiteks joostes ahillused valusad, siis see mõnda aega võib päris hästi aidata, aga need ei saa liialt kaua kasutada, et siis tekivad jälle põlve või puusa probleemid, aga hetkel nad aitasid päris hästi tegelikult.
Nii, siin on meil kõige tähtsam ja enam levinuim asi, mida meil on kogu aeg vaja juurde osta, on siis teibid. Et number üks asi, mida kõik sportlased või noh, väga suur enamus kasutab, on siis valge teip. See on selline rigiidne, nagu on näha tai veni. Ja sellega me teibime siis hetkel Taavi Jurkatame ja Kristjan Kitsingu hüpekaid, plus ka Meiersi hüpekaid. Et see aitab stabiliseerida hüppeliigest, nad hüppavad kõrgele üles, maanduvad ja kui see teip on tal ümber, siis on väiksem võimalus, et hüppeliiges võib kuidagi halvasti maanduda. Et jällegi väga tavapärane, näiteks mõttel korvpalluritel välisklubides on lausa leping, et sul pead olema jalad teibitud, nui neljaks. Et väga-väga tavaline ja väga kiiresti kuluv materjal ka, et seda on alati vaja meil. Okei, alusteip, väga tähtis asi, et kindlasti kõik fännid on märganud, kui karvane on Kristjan Kitsing. Et alusteip on äärmiselt tähtis panna siis selle valge teibi alla, sest muidu kui ta selle teibi ära võtab, siis tal on väga korralik vahatamine. Et siis alusteip käib alati tavateibi alla, eriti karvaste härrasmeeste puhul. Dünaamiline teip on miski, mis me kasutame praegu Kristjan Kitsingul. Et Hollandis ta kukkus natuke paast ja tal käis kaelas selline veider nõks, et hetkel tal on siis kaela lihased valused ja kaelal liigesed. Et siis me paneme selle dünaamilise teibi peale, et tal oleks natukene rohkem toetatud tunne. Ja siis on meil veel siin väga paljud erinevad värvilised kinesioteibid. Kinesioteibi peamine eesmärk on toestada lihast, ehk siis paned selle kinesioteibi peale ja siis sul on nagu selline tunne, et miski aitab ja katab su põlve või siis reielihast või kuhu iganes teda on vaja. Ja nendega on see vahva asja, et nad on küll värvilised, aga me kahjuks ei tohi värvilisi kasutada, et korvpallis on üsna ranged reeglid. Et kinesioteip peab olema kas siis täitsa sama värvi, mis vormiga või siis naha värvi. Et selle tõttu ma võtangi siit, ma arvan, ühe väga suure rulli tavalist kinesioteipi. Okei. Ja siin on ka väga kenasti näidatud, kuidas siis kinesioteip toimib. Et sel juhul on pandud kinesioteip täpselt lihase kiududega kohakuti. Ta aitab siis toestada väga hästi lihast, et näiteks nagu kitsingu kaelal on, ta tekitab sellise mõnusa lisatoe tunde ja samamoodi näiteks sellel manekenil võis esireie venitus olla. Ja siis ongi see, et on kinesioteip peale pandud ja ta aitab lihtsalt tal treeningu läbi viia väiksema valuga ja suurema turvetundega. Siin on veel üks väga-väga hea vahend sportlasele taastumiseks, kui mõlemad füsiod on ehk väga tegevuses või ka füsiod aitavad tihti sellega sportlast, et see on siis massaasipüstul, kes ei tööta. Ja ühesõnaga ta tekitab sellise vibratsiooni ja siis ta on nagu omakorda siis massaasi asemel, et ma arvan, et Martinit võib suht tihti näha sellega ringi kõndimas. Ja ma tean ka seda, et paljudel mängijatel on enda isiklik olemas, et siis kui füsioterapeut ei ole võtta või siis näiteks sportlaste, kellel ei olegi füsioterapeutil igapäevast ligipääsu, siis massaasipüstol võib päris hästi aidata ka. Aga noh, ta nii palju ei tee, et ta ei teibi ega midagi muud. Massaasiks on hea, aga kõik muu vist ei saa hakkama. Nii, aitäh. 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 Okei, ülesanne sai täidetud. Järgmise korra nüüd!